Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zoo siab txais tos tag nrho nej sawv daws los mus koom Dab Neeg Cuaj Tiam channel. Kuv rov qab los txog tsev, kuv tsev neeg zoo zoo siab, lawv thiaj li muab kiag ib tug nyuj coj los hu kuv thiab kuv tus phooj ywg wb plig. Hais txog ntawm kuv tus phooj ywg ces nws yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam muaj txiv. Wb ob leeg sib pab sib pab es wb thiaj li dim khiav tau los mus txog vaj txog tsev. Nyob rau ntawm wb lub npe ua thab ham ces lawv tsuas paub hais tias wb tuag tom tshav rog lawm no xwb. Wb khiav los txog vaj txog tsev ces wb muab wb tej phom tej khaub ncaws hle kiag zais cia. Ces thab ham yeej tsis paub hais tias wb haj tseem muaj txoj sia nyob ces lawv yeej tsis tuaj nrhiav wb ntxiv li lawm. Kuv tus phooj ywg wb cia li los mus nyob ua neeg tha ma da, wb tsis quav ntsej rov qab mus lais ngas rau tom tshav rog hais tias wb haj tseem muaj txoj sia nyob. Peb nyob nyob hauv Xab Nyab Npu Lis hauv tau ob xyoos txwm nkaus ces lub teb chaws tawg lauj. Nyab Laj peb los ua phem zuj zus rau sawv daws, cov uas yuav khiav mus rau Thaib teb los muaj, cov uas yuav khiav mus raws kwv raws tij raws neej raws tsav rau pog pem toj roob hauv pes los muaj. Tib neeg khiav sim laub sim lug rau ub rau no, ces kuv tus phooj ywg wb nyuaj nyuaj siab. Tus yuav hais li cas los hais, tus yuav hem li cas los hem, ces sawv daws ntshai ntshai kawg nkaus li. Lub sij hawm ntawd mas kuv tus phooj ywg tham tau ib tug hluas nkauj zoo zoo kawg nkaus. Tiam sis mas kuv tus phooj ywg nws yog ib tug me nyuam ntsuag ces tus hluas nkauj ntawd niam thiab txiv tsis pub kuv tus phooj ywg yuav nws tus hluas nkauj. Neeb nyuaj nyuaj siab thiab Neeb quaj quaj ces Neeb txawm tuaj sab laj rau kuv hais tias, Hlob, txawm zoo thiab phem los koj yog tij, koj sim pab kuv sab laj seb yuav ua li cas kuv thiaj li mus yuav tau kuv tus hluas nkauj coj los ua poj niam. Kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, Koj sim piav kom tag nrho los seb yog vim li cas koj ho mus yuav tsis tau koj tus hluas nkauj los ua poj niam mas. Neeb thiaj li hais rau kuv hais tias, Vim hais tias kuv yog me nyuam ntsuag, kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv yeej tsis pom zoo kuv tus hluas nkauj los yuav kuv. Kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, Kwv ntxawg, yus yog ib tug txiv neej yawg na, yog koj yeej ntseeg tau lawm hais tias koj tus hluas nkauj ntawd yeej hlub koj thiab koj yeej hlub koj tus hluas nkauj lawm tiag tiag, tsis quav ntsej cov laus na, twb tsis yog lawv lub neej na, mus coj kiag los ua poj niam, yog lawv tsis txaus siab mam li ua plaub tom qab. Tsis tag li ntawd los kuv haj tseem ua koj tij nyob rau ntawm no, txawm hais tias kuv txom txom nyem los lub tswv yim kuv yeej muaj pab koj na, tsis txhob ntshai li, kav tsij mus coj los. Hmo ntawd Neeb thiaj li mus coj kiag Neeb tus hluas nkauj los, kuv thiaj li mus muab nkawd ob niam txiv lwm qaib tag nrho. Kuv thiaj li tso kiag ob tug tib neeg mus tshab xos hmo ntawd. Nkawd mus txog ntua, Neeb yawm txiv nug hais tias ua li mus yuav leej twg, nkawd hais tias yog mus yuav Neeb lawm no ces yawm txiv mloog zoj ua cas yog mus yuav Neeb lawm ces yawm txiv yeej tsis kam li, yawm txiv tsuas hais tib los hais tias, Nej cia li rov qab mus hais kom Neeb xa kuv tus ntxhais rov qab tuaj na. Yog hais tias tag kis tsis pom kuv tus ntxhais rov qab los txog vaj txog tsev ces kuv hu tau npluaj mus ntes Neeb lawm xwb os. Yawm txiv yeej tsis kam li, yawm txiv hawv qaws hais tias yog Neeb tsis xa yawm txiv tus ntxhais rov qab mus rau yawm txiv ces yawm txiv yuav hu tau npluaj mus ntes Neeb xwb xwb li no ces muaj ntsis chim kuv thiab kuv muaj ntsis npau taws lawm ntag lauj. Kuv thiaj li ncaj qha mus nug Neeb poj niam hais tias, Niam ntxawm, ua li koj xav li cas? Koj puas xav hais tias hauv koj lub neej no txawm koj txiv kam thiab tsis kam los koj yuav peem kom los yuav kom tau Neeb xwb xwb li no mas? Neeb poj niam thiaj li hais tias, Hlob, hauv kuv lub neej no yog hais tias kuv tsis tau Neeb ces kuv kawg tuag xwb xwb li. Thaum ntawd muaj ntsis chim kuv lawm thiab ces kuv xav zoj hais tias npab tam tseeb lawv tus ntxhais no nim zoo npaum li cas ne. Kuv thiaj li hais rau nkawd ob tug hluas hais tias, Yog li ntawd no ces neb cia li khiav mus nkaum hmo no kiag na. Neeb thiaj li rov qab hais rau kuv hais tias, Hlob, kuv ntshai ntshai ib ntsis lawv ua plaub ua ntug tuaj rau kuv, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj kwv muaj tij nyob rau qhov twg li, kuv ntshai ib ntsis tsis muaj neeg pab kuv. Kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, Haj tseem muaj kuv nyob rau ntawm no na, yog hais tias koj ntshai npaum li koj ces xa niam ntxawm rov qab xwb tiag. Thaum ntawd mas kuv yeej npau npau taws kawg nkaus li, kuv yeej xav hais tias cov nyuag Hmoob no es twb tsis xav hais tias thaum yus hluas yus yeej sib sib ntshaw kawg nkaus li thiab na, yus yeej sib peem sib peem thiaj li sib tau na. Tam sim no ua cas tsis paub tej hluas txoj kev xav tag npaum li, yuav ua kom tej tub tej ntxhais tuag kom tag li los ua cas ne? Kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, Yog koj tsis ua li kuv hais ces koj yeej tsis tau niam ntxawm li hos kwv ntxawg. Neeb thiaj li nug kuv hais tias, Hlob, yog li ntawd no kuv yuav coj poj niam mus nkaum qhov twg mas? Lub sij hawm ntawd mas kuv muaj plaub tug muam yeej mus yuav txiv nyob tsis deb tsis ze ntawm kuv thiab. Nyob hauv peb tsev neeg kuv tib leeg thiaj li yog tub hos dua li cov ces puav leej yog ntxhais. Ces kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, Mus nkaum tom kuv yawm yij. Neeb wb khiav los txog tsev tau muaj li ib xyoos tawm xwb ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej xiam tag huv tib si lawm, tshuav peb cov me nyuam xwb. Hmo ntawd kuv thiaj li pab Neeb sau tsuag tsuag Neeb tej khoom tag nrho ces muab Neeb coj mus zais kiag rau tom kuv yawm yij nkawd tsev. Tag kis sawv ntxov ces lawv hu taus npluaj tuaj tiag lauj. Taus npluaj tuaj nrhiav Neeb nkawd ob niam txiv sib lig tsiam rau ub rau no. Neeb yawm txiv fooj kiag rau taus npluaj, taus npluaj tuaj nrhiav tsis tau Neeb ces Neeb yawm txiv txawm mus fooj kiag rau Nyab Laj hais tias Neeb yog nais phoo Vaj Pov ib tug thab ham no ces Nyab Laj tuaj nrhiav Neeb lawm thiab lauj, zaum no ces yam huab nyuaj lawm lauj. Kuv thiaj li mus hais rau Neeb hais tias neb tsis txhob tawm li na, taus npluaj yeej tuaj nrhiav neb sib lig tsiam rau ub rau no, ces kuv sab laj hnub puav tom ntej no seb yuav ua li cas tso. Kuv saib zoj ua li cas los kuv yeej pab tsis tau Neeb nkawd ob niam txiv tiag tiag li lauj. Kuv thiaj li mus hais rau Neeb nkawd ob niam txiv hais tias tam sim no koj yawm txiv fooj li no rau koj lawm, koj cia li coj koj poj niam neb khiav mus rau Thaib teb, koj thiaj li dim thiab neb thiaj li sib tau na. Neeb quaj quaj ces Neeb thiaj li hais rau kuv hais tias hlob, ua cas es kuv yawm txiv yuav mus phem tag npaum li no, npa ham yuav mus loj tag npaum li no, wb twb tsis pom qab kev mus rau Thaib teb, tsis tag li ntawd los wb ob leeg xwb wb twb tsis tau luag li ne, es yuav ua li cas mas hlob? Neeb nkawd ob niam txiv quaj quaj ces kuv thiaj li rov qab los xav xav, kuv thiaj li xav hais tias lub teb chaws no Nyab Laj twb los khoo twb tsis yog lub qub lawm, yog hais tias ua siab nyob xyov lub neej pem suab no xyov yuav zoo li cas ces kawg yuav tau tawm lub teb chaws no xwb xwb li lauj. Kuv thiaj li rov qab mus hais rau Neeb nkawd ob niam txiv hais tias neb tsis txhob txhawj na, wb mam li nrog neb khiav es kom peb muaj khub peb thiaj li tau luag. Lub sij hawm ntawd kuv poj niam wb muaj ob tug me nyuam, tus tub muaj 5 xyoos ho tus ntxhais muaj 3 xyoos. Kuv thiaj li muab kiag tau ib daim nyiaj coj mus yuav kiag tau ib tug me nyuam nyuj los txog ntua, Neeb wb ob tug txiv neej thiaj li muab tua kiag coj los qha. Wb ob leeg puav leej yog thab ham, wb yeej kawm kawm, wb yeej paub hais tias Thaib teb nyob rau qhov twg thiab yuav mus li cas thiaj li txog Thaib teb. Wb ob rab phom uas wb nqa tom tshav rog los haj tseem nyob huv tib si, ib rab no yeej muaj li plaub tsib npas mos txwv diam. Neeb wb ob tug txiv neej npaj tsuag tsuag tau ob as thiv, hmo uas peb yuav sawv kev los mus ntawd ces kuv lub tsev mas nyob ze ze ntug zos thiab os. Hmo uas peb yuav sawv kev los mus ntawd ces peb tos tos ib tag hmo dua, peb mam li sawv kev tsees los mus. Peb twb los tau ob hnub los txog ib thaj hav zoov tsaus nti. Thawj thawj cov hav zoov uas peb los mus pw ua ntej, hnub qaij hlo rau puag tid xwb ces kab tsaus ntuj quaj zom zaws, me kab me noog yeej quaj zom zaws li na. Ho lub hav zoov uas peb los mus txog ntawd ua cas ntuj teb ntsiag to tsis hnov ib tug me kab me noog quaj li. Neeb thiaj li ntxhi ntxhi rau kuv hais tias hlob, ua cas es lub hav zoov no yuav mus txawv tag npaum li no ne? Twb ntxim hais tias me kab me noog mas ntshe yuav ya plig plig plawg plawg ntawm tej yuav quaj ntsuj qees no ua cas ntuj teb ntsiag to li no li. Peb mus tsuag tsuag seb puas dhau lub hav zoov no. Peb los los yuav tsaus ntuj yeej tsis dhau lub hav zoov ntawd tiag tiag li ces kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias lam pw ntawm no, tej zaum lam txias xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Yus mus pw hav zoov hav tsuag, yog hais tias koj mus nrhiav tau ib phab pob zeb los yog ib phab tsaj av, es thaum koj pw ntawd yus lub taub hau tig mus rau phab tsaj av los yog phab pob zeb ntawd es kom muaj ib qho thaiv yus lawm mas yeej safe tshaj li os. Wb thiaj li mus nrhiav tsuag tsuag tau kiag ib phab pob zeb ces wb ob tug txiv neej thiaj li sib pab nroos ua kiag tau ib lub tsev pheeb suab. Peb ua tsuag tsuag mov noj tag nrho, tus ntuj sia ib nyuag pliag ces ob tug poj niam thiab cov me nyuam txawm mus pw zom zaws. Tshuav Neeb thiab kuv wb nyob ces wb pheej nyob wb pheej tham. Hmo ntawd mas wb yeej muaj ntsis me siab ces wb pheej nyob, qhov uas wb nyob ntawd mas wb nyob zov nyas xwb os. Wb nyob nyob ntshe twb yuav luag txog ib tag hmo, ces kuv txawm hais rau Neeb hais tias, tsam no tsaug zog lawm ces wb mus pw los kag. Lub cub tawg uas peb rauv mas wb yeej tsis ntxiv taws rau li lawm ces yeej tsaus nti pom ncag liab liab lawm xwb. Wb ob tug txiv neej mas wb pw rau sab nraud, ho ob tug poj niam thiab ob tug me nyuam mas lawv pw rau nruab nrab. Wb nyuam qhuav mus qhau cev pw kiag ib nyuag pliag paj mam li 30 nas this ntawd xwb ua cas wb hnov nrov nkij nkuaj nkij nkuaj nkij nkuaj no sab tid los. Wb yeej muaj teeb tsom huv tib si, tiam sis mas wb yeej tsis tau luag tsom teeb li. Neeb sawv tsees los ces Neeb thiaj li ntxhi ntxhi rau kuv hais tias, hlob, yog dab tsi ne? Kuv thiaj li teb Neeb hais tias, tej zaum yog tsiaj xwb os. Wb nyuam qhuav sib tham sib tham tag nrho xwb ua cas Tsis yog tiag laus, ua cas yuav txaus ntshai ua luaj li os. Ob tug me nyuam mas nkawd yeej tsaug zog qaj qaug nyos, nkawd yeej tsis hnov li os. Tiam sis mas wb ob tug poj niam sawv tsees los nkawd noog wb ob tug tshee na hais tias, yog tsis quaj na, ua cas yuav txaus ntshai ua luaj li os? Wb ob tug txiv neej wb yeej paub hais tias yog dab li lawm. Wb tuav rawv phom ntawm tes tshee na, wb tsis tau luag tsom teeb mus rau qhov twg li. Lub suab ntawd cia li qw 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 ncia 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 ces peb sawv daws tsis tau luag li lawm lauj. Zoo qhov hais tias ob tug me nyuam nkawd tsaug zog qaj qaug nyos es nkawd tsis hnov. Peb mloog mloog lub suab ntawd thiaj li ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus. Thaum uas lub suab ntawd ntsiag kiag, ib tug kav cia li ib tug noog tsaus ntuj, ib tug kav tsaus ntuj twb tsis hnov quaj qhov twg tuaj li. Ntuj teb ntsiag to, sawv daws cia li tsis tau luag li lawm lauj. Neeg wb ob leeg tuav rawv phom wb yeej tsis tau luag hais ib lo lus li. Peb nyob nyob yeej tsis tsaug zog li lawm ces nyob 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 kaj ntug plaws mam li hnov kab noog quaj zom zaws. Peb nyob nyob kaj ntug huv huv li lawm ces peb thiaj li npaj tsuag tsuag rov qab mus dua. Hnub ntawd twb yog hnub thib peb lawm ces peb los los tav su, peb thiaj li los mus dhau plaws lub hav zoov ntawd. Peb los los txog ntawm ib tug dej, thaum ntawd mas hnub twb qaij hlo rau pog tid, kab tsaus ntuj twb quaj zom zaws ces peb thiaj li sab laj hais tias, ntawm no muaj dej ces hmo no peb pw ntawm no es khiav khiav tau ob peb hnub no nplaum nplaum li thiab ces peb thiaj li tau dej da thiab thiaj li tau dej haus. Sawv daws nyuam qhuav txo nra zom zaws, wb ob tug txiv neej sib pab nroos ua kiag tau ib lub tsev pheeb suab. Wb rauv kiag tau taws ces Ntxawm Neeb tab tom los ua mov, ho kuv poj niam txawm hais rau kuv hais tias, koj txiv, kuv coj ob tug me nyuam es peb mus da dej lawm os. Kuv poj niam twb tsis hais tias da kiag dej ntawd xwb hos, peb yeej pw kiag ntawm ib sab ntug dej, dej yeej ntws nrov plig plig ploov ploov ntawd li. Ntxawm Neeb tab tom los ua mov ces kuv poj niam txawm hais tias, Ntxawm Neeb, koj ua mov ua ntej es kuv coj ob tug me nyuam peb mus da dej lawm os. Kuv poj niam muaj ntsis txaj muag ces kuv poj niam txawm nqa tus yau ho tuav tus hlob tes ces lawv txawm thauj dej nqes hav dua nrad lawm. Neeb wb ob rab phom mas wb yeej ev rawv ntawm nraub qaum los yog hais tias tuav rawv ntawm tes, wb yeej tsis lam muab ib ntawm tej li. Ntxawm Neeb tab tom ua mov ho Neeb mus zaum tib pob, ces kuv tab tom xyov kuv ua kuv dab tsi, poj niam nyuam qhuav mus kiag rau nrad paj mam li ntshe yuav luag 10 nas this ntawd xwb ua cas tus me nyuam dej uas peb los mus so ntawd mas ntws kiag mus txog ntua nrad ces txawm nkhaus kiag mus rau phab lauj tsev tsawv lawm. Ces phab xis ntawd lawm saud ces yog ib lub roob nyob saud os. Lub caij nyoog ntawd mas sawv daws khiav khiav ces tub sab yeej poob poob tib neeg, tub sab yeej tom tom kev tom tom sawv daws tua kawg nkaus li. Nyab Laj los caum sawv daws tua, tub sab los yeej tom kev tua sawv daws es txhav sawv daws nyiaj. Tub sab yeej paub hais tias lub sij hawm ntawd sawv daws khiav khiav los mus rau Thaib teb ces ib ntsis sawv daws nqa nyiaj no ces tub sab yeej tom tom sawv daws kev tua kawg nkaus li na. Muaj ob tug tub sab nyob sab tid ces nkawd cia li tua sab tid nrov nphiv nphiv nphoo nphoov tos peb nco ces phom nrov rhev sab tid tuaj ces neb nkawd khiav nkawd kuv khiav kuv ces kuv saib zoj kuv poj niam me nyuam nyob rau nrad lawm ces kuv tib sam mus nkaum kiag ntawm tsob ntoo. Qhov ntawm peb nyob ntawd mus rau sab tim roob tid mas yeej tsis deb os, yeej deb paj mam li ntawm 160 70 yaj mus rau 200 yaj ntawd xwb na. Kuv tib sam mus nkaum kiag ntawm tsob ntoo ces o, ib ntsis Nyab Laj tua kuv poj niam thiab me nyuam nrad lawm es yuav ua li cas li lauj. Lub sij hawm uas ob tug tub sab tua peb ntawd mas raws li kuv xeem kej tej zaum nkawd ib txhij tua, muaj ib tug ces tua kuv poj niam me nyuam nrad ho muaj ib tug tua tuaj rau peb, peb tug nyob pem no na. Thaum uas peb los txog ntawm tus dej ntawd peb yeej hla tus dej ntawd rau sab tid peb mam li mus ua tsev sab tid os. Ces kuv poj niam thiab cov me nyuam, ob tug me nyuam lawv taug dej mus rau nrad ces Nyab Laj tib zaj phom tuaj ces raug kiag kuv poj niam lawm tiam sis mas kuv poj niam tsis paub li os. Sab ntug dej uas peb los mus pw ntawd mas muaj ntsis ntxhov, lub caj qaum roob me me ntawd mas yeej nyob kiag ntawm sab ntug dej phab lauj ntawd. Kuv poj niam thiab ob tug me nyuam mus txog ntua nrad ces Nyab Laj tua nrov rhev tid tuaj ces kuv poj niam saib zoj, o, Nyab Laj tua peb lawm lauj. Kuv poj niam cia li pus kiag ob tug me nyuam nce kiag lub me nyuam caj qaum roob ntawd nto plaws sab nraud ces lawv cia li khiav mus dua pem sab nraum roob nraud lawm thiab lauj. Neeg wb ob rab phom mas puav leej yog ob rab phom ua rog, ob rab M16. Kuv nkaum kiag ntawm ib sab ntoo ntawd kuv thiaj li ua tib zoo ntsia mus rau sab roob sab tid. Kuv ntsia zoo zoo ua cas sawv ob tug dub nciab puag tim roob tid, ib tug nyob kiag rau phab lauj ho ib tug nyob kiag rau phab xis. Ob niag tsov tom no xav tuag diam. Kuv rau ntua rau tus phab xis ib nyuag cuab siab zog tib teb phom nrov nroo ntws tag nrho tib pliag ua cas zuav zog rau tid. Ub, raug lawm tiag sav. Nkawd nyob sib nrug lawm ces tus nyob phab lauj yeej tsis paub hais tias kuv twb tua tus phab xis lawm no. Kuv saib zoj raug lawm ces kuv thiaj li rau ntua rau tus phab lauj ib nyuag cuab siab zog tib teb nrov nroo ntws tag nrho tib pliag ua cas tus tid nkoj hlo rau tid thiab. Kuv nkaum nkaus ntawm tsob ntoo ntawd paj mam li 30 nas this tsis hnov leej twg tua peb ntxiv li lawm ces kuv thiaj li maj mam ua nyuj nkag ntawm phab ntug dej ntawd mus nto saum caj qaum roob ces kuv thiaj li nqes rau sab nraud. Kuv thiaj li maj mam taug lub roob sab nraud nqes hav mus tsis deb nram hav ces kuv thiaj li rov qab nce rau saud mus nrhiav kuv poj niam me nyuam. Kuv mus txog sab nraud ua cas tsis pom kuv poj niam me nyuam nyob sab nraud li thiab. Kuv thiaj li maj mam ua nyuj nkag raws lub me nyuam caj qaum roob ntawd ntsia ntsoov phab ntug dej uas phab lauj ntawd nqes hav. Kuv maj mam nkag mus txog pog nram qhov uas dej tsem kiag mus rau phab lauj rov qab nkhaus kiag mus rau phab xis. Ab, tsis pom kuv poj niam me nyuam li. Tej zaum nyab laj yuav tua tsis raug lawv. Yog hais tias nyab laj tua raug lawv txawm li cas los tej zaum lawv yeej ntog rau ntawm ib sab ntug dej no lawm. Tsis pom lawv li, tej zaum lawv ntshai ntshai lawv khiav lawm xwb. Kuv maj mam nrhiav yuav tsum tau lawv xwb xwb li. Kuv yeej ntseeg li ntawd os. Kuv nrhiav nrhiav tsis pom kuv poj niam me nyuam ces kuv thiaj li rov qab los nrhiav Neeb nkawd ob niam txiv. Kuv los nrhiav nkawd los nrhiav tsis tau nkawd li thiab, xyov nkawd khiav nkawd mus dua twg li lawm thiab lauj. Lub hav zoov ntawd mas muaj ob tug dej diam. Lub sij hawm ntawd kuv poj niam raug phom lawm ces nws twb feeb tsis tshua meej pes tsawg. Nws coj ob tug me nyuam khiav mus txog tus dej sab nraud ces nws nco hais tias taug tus dej ntawd nce toj es rov qab los pem peb no. Tiam sis mas nws twb tsis nco qab hais tias nws taug tus dej yuam kev lawm no na. Nws cia li coj ob tug me nyuam taug tus dej sab nraud nce toj dua pem ub lawm thiab lauj. Kuv mus nrhiav nrhiav Neeb nkawd ob niam txiv los yeej nrhiav tsis tau nkawd li ces kuv thiaj li rov qab los nrhiav poj niam me nyuam. Kuv nrhiav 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 tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag yeej tsis pom lawv li ces kuv thiaj li rov qab los ntawm chaw pw. Ab, tsis pom lawv ces rov qab los nyob ntawm no seb puas pom lawv khiav rov qab los xwb lauj. Lub sij hawm uas tub sab tua peb es peb sib tawg tag nrho ntawd mas Neeb nkawd ob niam txiv tsuas nqa tau tib rab phom thiab ib rab riam khiav xwb. Kuv poj niam thiab me nyuam los lawv khiav tes dawb tes npliag. Tag nrho peb cov khoom noj khoom haus pam vov chaw pua yeej haj tseem nyob ntawm chaw pw ntawd. Kuv nrhiav nrhiav tsis tau lawv ces hmo ntawd kuv thiaj li los pw ntawm qhov chaw uas peb pw ntawd. Kuv los pw ces kuv yeej tsis rauv taws li. Kuv los nyob tib pob dub nciab ua tib zoo mloog seb ua li puas hnov lawv khiav rov qab los. Kuv nyob nyob txog ib tag hmo ua cas kuv cia li hnov hais lus ntxhi, hais ncig lees kuv. Kuv yeej mloog tsis tau xyov hais lus ntxhi qhov twg tuaj li. Lub sij hawm ntawd kuv nrhiav tsis tau kuv pab niam tub thiab nrhiav tsis tau Neeb nkawd ob niam txiv li lawm ces kuv nyuaj nyuaj siab, kuv yeej pw tsis tsaug zog li. Xyov yog kuv ua sab ntsej los xyov yog kuv hnov dab tsi tiag tiag li kuv yeej tsis paub li lawm. Lub suab hais lus ntxhi ntawd yeej hais ncig lees kuv, yeej hais tom ntej tom qab phab lauj phab xis hais ncig lees kuv. Kuv yeej mloog tsis tau xyov yog hais qhov twg tiag tiag tuaj. Kuv tsis paub xyov yog kuv yuav ntshai los yuav txhawj. Ces kuv cia li zaum tib pob ntawm peb qhov chaw pw ntawd quaj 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 tsis pom qab ua li cas. Kuv nyob nyob yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li. Kuv nyob nyob kaj ntug tsis pom lawv rov qab los li ces xyov yuav tua phom los yuav ua li cas, yog tua phom yeej tsis nyab laj ho hnov thiab. Kuv xav xav ces kuv thiaj li de tau ib daim nplooj coj los qwv. Kuv thiaj li qwv hais tias, Nej mus dua twg tag lawm os? Rov qab los ntawm no. Kuv qwv nplooj tag nrho ib nyuag pliag paj mam li 5 nas this ntawd, ua cas kuv hnov qwv nplooj deb deb puag tim ub tuaj. Kuv thiaj li rov qab qwv hais tias, Nej mus dua twg lawm es rov qab los tim no, kuv nyob tim no tos nej os. Kuv qwv tag nrho tib pliag ntshis kuv hnov teb kiag hais tias, Nyob twj ywm tim koj wb mam los. Kuv thiaj li zoo siab me ntsis. Kuv nyob nyob ntawd tos paj mam li 2 xuab moos, ua cas kuv hnov qwv kiag nplooj tsis deb ntawd tuaj lawm xwb ces kuv thiaj li teb kiag hais tias, Los ntawm no. Peb qwv nplooj sib hu sib hu, kuv tos tos ib pliag los tshwm plaws ua cas yog Neeb nkawd ob niam txiv xwb, tsis pom kuv pab niam tub li. Nkawd los txog nkawd thiaj li hais tias, Es niam tij lawv ne? Kuv thiaj li hais tias, Kuv haj tseem yuav nug neb li ntawd thiab, es neb tsis pom lawv li thiab los? Nkawd hais tias, Tsis pom li thiab tiag. Thaum uas peb sib tawg ntawd ces wb khiav wb lawm ces wb xav hais tias ntshe neb khiav ua ke lawm no, wb tsis pom lawv li thiab a. Neeb thiaj li rov qab nug kuv hais tias, Hlob, es ua li cas es koj ho tseem nyob ntawm no mas? Es cov neeg nag hmo tua peb ne ho ua twg tas lawm mas? Kuv thiaj li qhia Neeb hais tias, Kuv nkaum ntawm no kuv ntsia puag tim sab toj tid ces sawv ob tug dub nciab tid ces kuv ob phom ua nws ntog kiag ob tug rau tid lawm xwb, saib koj puas xav mus xyuas xwb las a. Npaj no ces kuv yam huav txhawj lawm lauj. Kuv poj niam thiab ob tug me nyuam lawv khiav tes dawb tes npliag twb tsis muaj dab tsi li. Lawv twb yoo tshaib tau ib hmos ib hnub no li lawm es yuav ua li cas? Tsuag tsuag kav tsij los pab kuv tu tsuag tsuag tej khoom no es peb yuav mus nrhiav lawv os. Lawv twb yoo tshaib tau ib hmos ib hnub li no li lawm, ib ntsis lawv tshaib tshaib plab. Peb thiaj li muab cov khoom ntawd tu tsuag tsuag ev kiag ntawm nraub qaum ces peb thiaj li mus nrhiav kuv poj niam thiab ob tug me nyuam. Peb mus ces yeej tsis pom lawv ib tug hneev taw nyob rau qhov twg li. Qhov uas peb tsis pom lawv hneev taw mas kuv poj niam mus tshwm tus dej sab nraud ces kuv poj niam lawv cia li taug tus dej ntawd nce toj lawm xwb ces peb thiaj li tsis pom lawv hneev taw. Peb nrhiav nrhiav hla dhau plaub lub roob mus txog ib tug dej sab pog nraum ub. Tus dej nraud mas yeej loj tsawv, muaj muaj av suab puam ntau ntau, yeej muaj hneev mos lwj hneev kauv log laig ntawm tej. Kuv thiaj li hais rau Neeb nkawd ob niam txiv hais tias, Peb sim taug tus ntug dej no seb yog hais tias lawv los mus hla tus dej no mas peb yuav tsum pom lawv hneev taw xwb xwb li. Nkawd ob niam txiv thiaj li taug tus dej ntawd nce toj, ho kuv thiaj li taug nqes hav. Neeb nkawd ob niam txiv taug tus dej ntawd nce toj, nkawd mus mus txog ib qho dej tsaws tsag los nkawd yeej tsis pom ib tug hneev taw tib neeg los mus hla tus dej ntawd li. Kuv taug tus dej ntawd nqes hav mus mus txog kiag qhov uas ob tug dej sab nraud los mus tshuam kiag tus dej ntawd los yeej tsis pom ib tug hneev taw tib neeg los mus hla tus dej ntawd li thiab. Kuv nrhiav tsis tau kuv pab niam tub li ces kuv cia li zaum tib pob quag. Kuv thiaj li rov qab los, kuv los txog pog pem no Neeb nkawd ob niam txiv thiaj li los thiab ces kuv thiaj li nug nkawd hais tias, Neb puas pom dab tsi li mas? Neeb nkawd ob niam txiv yeej tsis pom ib tug hneev taw los mus hla tus dej ntawd li thiab ces nkawd rov qab los txog ntawd. Kuv yeej hlub hlub Neeb ces Neeb yeej hlub hlub kuv thiab. Neeb thiaj li hais rau kuv hais tias, Hlob, tsis pom niam tij lawv hneev taw los mus hla tus dej no li, txawm li cas los tej zaum lawv haj tseem nyob pog nraud, peb rov qab mus nrhiav kom tau lawv tso no. Peb thiaj li rov qab los, peb los txog tus dej uas kuv poj niam lawv taug nce toj ntawd ces peb los txog tus dej ntawd lawm ces peb thiaj li ua thav qub. Npaj no Neeb nkawd ho taug tus dej ntawd nqes hav, ho kuv ho taug tus dej ntawd nce toj. Kuv taug taug tus dej ntawd mus twb deb tsawv pog pem ub lawm. Kuv ntsia ua cas kuv pom pa taws ncho ncho pog pem hauv dej ne. Kuv yeej ntshai ntshai ib ntsis lam yog nyab laj thiab. Kuv thiaj li nce kiag mus rau tim qhov ntxhov ntxhov ces kuv maj mam taug phab ntug dej ntawd mus, tiam sis mas kuv taug tim ib nta roob qhov ntxhov ntxhov mus. Kuv mus mus ze ze ua cas kuv hnov suab quaj quaj ne. Kuv mloog zoo zoo ua cas yog ob lub suab me nyuam yaus quaj quaj sav. Kuv mloog zoo zoo, ab, yuav tsum yog kuv ob tug me nyuam quaj lawm ntag. Kuv thiaj li mus tsuag tsuag mus tsuag tsuag mus txog ntua ze ze kuv saib ua cas yog kuv ob tug me nyuam quaj quaj nte nte taws. Kuv thiaj li saib kiag ntawm ib sab ntug cub ua cas kuv poj niam pw tib pob ntawm ib sab ntug cub ho ob tug me nyuam quaj quaj. Kuv hla kiag dej khiav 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 mus ces kuv ob tug me nyuam pom dheev kuv ces nkawd quaj nrov nrov. Kuv khiav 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 mus txog ntua, kuv ob tug me nyuam los qawm lias kuv. Kuv ntsia ua cas kuv poj niam tsis sawv los qawm kuv li ne. Ua cas kuv poj niam pw tib pob ntawm ntug cub tsis nti li. Kuv thiaj li hu ib suab hais tias, Koj niam, koj puas ua li cas? Ua cas kuv poj niam tsis teb kuv li. Kuv mus txog ntua ua cas ntshav liab vog ho ntshav twb qhuav tag huv tib si li lawm. Kuv poob siab tag li ces kuv thiaj li mus muab kuv poj niam tsa kiag los puag ntawm xwb ntiag. Kuv poj niam sab sab, nws twb hais tsis tshua tau lus rau kuv pes tsawg. Kuv muab nws puag kiag rau ntawm xwb ntiag ces nws thiaj li ib nyuag tig tuaj ntsia kuv. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Koj los nrhiav tau peb lawm los koj txiv? Kuv thiaj li nug kuv poj niam hais tias, Ua li cas rau koj mas koj niam? Tsis yog lawv tua raug koj lawm los? Raug koj qhov twg mas? Kuv poj niam thiaj li teb kuv hais tias, Kuv tsis paub li os koj txiv, tej zaum kuv yuav tuag. Kuv quaj ntug quaj teb, kuv thiaj li muab nws puag kiag rau kuv xwb ntiag. Kuv thiaj li hais rau kuv poj niam hais tias, Txhob hais li koj rau kuv mas koj niam. Kuv saib zoj nws yeej hais tsis tau lus rau kuv li lawm ces kuv thiaj li muab nws lub tsho hle kiag. Kuv saib ua cas muaj ib lub mos txwv tib teb ntawm nws phab nyom mis phab laug tshab plaws ntawm nws nraub qaum. Kuv ib ce tuag tag nrho, kuv muab nws puag kiag rau hauv kuv xub ntiag ces kuv cia li tsa suab hlo quaj nrov nrov. Kuv quaj quaj ces kuv poj niam twb hais tsis tau lus li lawm los nws maj mam hais pog tom caj pas tuaj rau kuv lub pob ntseg hais tias, koj txiv, koj coj kom tau ib ob tug me nyuam mus kom txog Thaib teb nawb mog. Ua cas hauv kuv lub neej no kuv hmoov yuav tsis zoo ua luaj li os koj txiv. Kuv hlub koj tag npaum li no los ua cas haj tseem tsis tau hlub koj kom mus txog hnub laus thiab os koj txiv. Thaum ntawd ces kuv yeej tsis nco qab ntshai nyab laj li lawm, kuv muab kuv poj niam puag kiag rau hauv xub ntiag ruaj ruaj, ces kuv tsa suab hlo quaj nrov nrov. Kuv tus phooj ywg nkawd hnov ces nkawd khiav khiav los txog ntua. Neeb nkawd ob niam txiv los txog ntua ces Neeb thiaj li nug kuv hais tias, hlob, ua li cas rau niam tij mas? Kuv thiaj li hais rau Neeb hais tias, kwv ntxawg, koj niam tij raug phom sab sab heev li os. Neeb nkawd thiaj li muab kuv chua ntia ces Neeb thiaj li hais tias, cia kuv saib soj. Nkawd ob leeg los puag kiag kuv poj niam ces kuv poj niam twb tuag kuv poj niam li lawm, nkawd yeej tsis tau ib lo lus li. Peb sawv daws quaj quaj txaus ces Neeb wb thiaj li khawb ib lub qhov muab kuv poj niam faus. Khiav tsov khiav rog los txog ib tog kev ces yeej tsis muaj dab tsi li. Kuv thiaj li mus txiav tau ob peb thooj xyoob coj los tsuav tsuav tau ib co nruab ces muaj ib txhia pua, ib txhia thaiv ho ib txhia vov. Wb thiaj li muab nplooj tsawb coj los pua, thaiv thiab vov. Thaum uas peb khiav los ntawd hnyav hnyav ces kuv poj niam wb nqa ob daim pam ob lub hauv ncoo xwb. Kuv thiaj li muab ib lub hauv ncoo qee kiag coj los rau kuv poj niam rau ncoo, ho qee kiag ib daim pam coj los vov kuv poj niam ces wb thiaj li muab kuv poj niam faus. Wb tus me ntxhais ces nyuam qhuav muaj 3 xyoos xwb haj tseem noj niam mis ib kuag ib kuag ces haj tseem ruam ruam tsis paub dab tsi li. Ho wb tus me tub ces yeej muaj 5 xyoos yeej paub paub tab li lawm. Kuv muab kuv poj niam faus tag nrho, kuv tus me tub mas niam nrog kuv quaj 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 ces tes ncuv. Wb tus me ntxhais ces haj tseem yau yau ruam ruam tsis paub dab tsi li. Ho wb tus me tub ces zaum rawv ntawm nws niam lub ntxa quaj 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 ces tes ncuv. Nws hais rau kuv hais tias, txiv, ua cas nej muab niam pw rau ntawm no ua dab tsi? Muab cov av no khawb es tsa niam nrog peb mus mas txiv. Kuv tus me tub hais li ntawd rau kuv ces kuv yam huab quaj lauj. Thaum uas peb muab kuv poj niam faus tag nrho ces hnub twb qaij hlo rau pog sab tid twb yuav tsaus ntuj ces Neeb saib wb quaj dhau hwv li lawm ces Neeb thiaj li los ev kiag kuv tus me tub ho ntsiab nkaus kuv tes. Neeb thiaj li hais rau kuv hais tias, mus peb mus hlob, ib pliag tsaus ntuj lawm os. Wb ob txiv tub thiaj li so kiag kua muag sawv kev tsees nrog Neeb nkawd ob niam txiv los mus. Peb nyuam qhuav los mus dhau plaws plaub lub roob xwb ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag ces peb thiaj li nrhiav chaw pw. Hmo ntawd peb los pw ces kuv yeej pw tsis taus li. Kuv nco nco kuv poj niam ces kuv yeej pw tsis taus li. Kuv tig kiag sab tod hauv ncoo ntxaum kua muag tag nrho, tig kiag sab tom no hauv ncoo ntxaum kua muag tag nrho thiab. Kuv pw tsis taus li ces kuv sawv los zaum tib pob quaj. Lub cub tawg uas peb rauv mas yeej tuag tag, pom hluav ncaig liab liab lawm xwb. Kuv quaj quaj ces kuv pheej sawv los zaum tib pob dub ncia. Lub sij hawm ntawd mas tej zaum ntshe twb yog 3 moos sawv ntxov. Kuv quaj quaj ua cas nrov rhuav ntawm kuv ib sab. Kuv tsom kiag teeb rau ua cas yog ib tug me nyuam nas tsuag luaj nkaus li caj npab, tib tug dawb dawb seej seej, nkag tawv twm tawv twm ntawm kuv ib sab. Kuv cev tes mus plhws plhws ua cas tsis khiav li. Kuv thiaj li hais rau tus nas ntawd hais tias, koj niam, ua cas kuv yuav nco koj ua luaj li no? Ntshe koj tshaib tshaib plab lawm pob. Kuv thiaj li sawv tsees mus muab kiag tau ib daim nqaij nyuj coj los tso rau ntawd ua cas tus nas tsis khiav li. Tus me nyuam nas ntawd zaum tib pob noj daim nqaij nyuj ntawd. Kuv zaum zaum ntawd ntsia tus me nyuam nas noj nqaij, kuv nkees nkees ces kuv txawm qhau cev pw. Kuv ib sij tsom teeb rau, ib sij tsom teeb rau tus me nyuam nas haj tseem nyob ntawd. Tos kuv nco ua cas kuv cia li tsaug zog lawm looj hlias. Kuv cia li ua kiag ib zaj npau suav pom kuv poj niam los hais rau kuv hais tias, Koj txiv, koj txhob quaj quaj lawm os mog, kuv yeej nrog nraim nej cov txiv tub os. Kuv tsim dheev los pom kev dawb vog, sawv daws twb sawv zom zaws. Kuv tig kiag mus saib tsis pom tus me nyuam nas lawm. Kuv thiaj li paub hais tias kuv tus poj niam yeej nrog nraim peb cov txiv tub. Kuv thiaj li ua ib siab tu siab nrho so kiag kua muag tsis quaj ntxiv. Peb npaj tsuag tsuag ces peb thiaj li rov qab los mus dua. Peb los tau ob hnub ntxiv ces peb thiaj li los mus tshwm plaws rau Thaib teb. Peb los mus nyob nyob rau hauv xum tau ib xyoos. Kuv ob tug me nyuam yeej tsis muaj niam li ces kuv thiaj li rov qab mus yuav dua niam tshiab. Kuv yuav poj niam tag tsis ntev ces peb kuj xam phaj tau tuaj rau teb chaws Amelikas no. Tam sim no kuv muaj 87 xyoo, muaj xeeb leej xeeb ntxwv puv vaj puv tsev nkaus. Zaj dab neeg no kuv muab tham los mus xaus li no lawm xwb. Es ua tsaug uas ib tsoom phooj ywg sawv daws nej qee nej lub sij hawm muaj nuj nqes los mus koom zaj dab neeg no thaum pib los mus txog thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav los koom dab neeg cuaj tiam channel dua. Ua tsaug.